Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January pa 5 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ 10 ka naˉ 23, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te leh, yeˬ chaweh vawˆ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ baˬ. Kaꞈ tuˉ ehˉ le awˬ ha shawehˇ taˍ ve kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh sho kuˇ hk'oˆ taˆ ciˇ a leh, awˬ nu ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'a ga yuˬ tiˍ a leh caꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ ciˇ a paˍ tiˉ k'o, taˆ ciˇ a leh k'ai chehˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ yuˬ tiˍ a leh caꞈ piˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, haˍ htaw tcuhˉ k'ehꞈ k'awehˇ leh naˍ maˇ shuˍ le, haˍ htaw k'ehꞈ ce ve, haˍ htaw k'ehꞈ ce ve, hk'e kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. K'awꞈ caˉ leh caꞈ k'ai ve k'oˆ ve, awˬ ha ehˉ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nyi la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ hpehˇ baˬ ve le, yawˇ haˍ htaw k'ehꞈ ce-oˬ ve. Hpehˇ baˬ k'o, sho kuˇ hk'oˆ ciˇ a ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ yehˉ chi yuˬ tiˍ maˇ g'a leh pfuhˇ k'o naˬ laˇ, pfuhˇ k'o naˬ e la dawˇ ve pa taw leh, yawˇ hk'a dehꞈ yawˇ haˍ htaw k'ehꞈ ce-oˬ kaꞈ maˇ yiˇ maˇ teh leh hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, hpehˇ baˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh teˇ nyi po teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ shawˉ le le g'a kaˇ chehˇ ve, g'a na chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ law na taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve haˍ jaˇ, heuˬ jaˇ, chehˇ haˍ laˇ k'o g'aˇ nuˇ jaˇ. Yaꞈ piˇ loˬ maˇ te-o ve yoˬ. Laiˉ pawˆ dawˇ taˉ ve yoˬ. Te k'ai maˇ g'a-o law, te maˇ g'a taˍ-oˬ law, heuˬ jaˇ law. Chehˇ haˍ laˇ k'o kaꞈ, g'aˇ nuˇ laˇ k'o kaꞈ, kanˉ maˇ laˇ k'o kaꞈ, hpehˇ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehˇ baˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hpehˇ baˬ k'o, teˇ shawˉ le le teˇ naꞈ bon hkawˇ law na chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na chehˇ ve chi ve maˇ g'a kaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hehˉ le. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a na laˇ k'o, yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ co ha g'aˇ nuˇ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve pa taw, chehˇ haˍ kaꞈ, heuˬ jaˇ kaꞈ, g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ kaꞈ, hpehˇ baˬ gaˇ jaˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a huˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh, maˇ g'a hpehˇ baˬ e tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ daꞈ tuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te leh yeˬ chaweh vawˆ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ la leh, maˇ vawˆ ciˇ g'a leh hpehˇ baˬ gaˇ ve, hpehˇ k'ehˆ a gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve htawˇ kaꞈ, dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te leh vawˆ ciˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chi a, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ a htaˇ, ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ taˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hpehˇ baˬ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehˇ baˬ, hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ hpehꞈ la chehˇ ve mawˇ jeˬ shoˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh k'ai ve leh, yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ k'awꞈ caˉ yeˬ chehˇ tuˬ sheˍ laˇ k'oˆ ve chi a, na nyi tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paˉ awˬ, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ paˉ maˇ chehˇ-o ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yawˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ chiˇ baˬ, maˇ hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 17 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loꞈ shiˍ maˇ nawˆ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ ve, hk'aw pui hk'oˆ lo yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ nuˇ teˇ hpaˍ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, muiˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ, ca caˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi maˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca k'o, G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ca tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 31 hkawꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui henˇ leh shiˍ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 43 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yuˬ baˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve, puiˉ taˍ ve, henˇ taˍ ve, na g'a taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ hu leh kanˉ te ve maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ GPS k'oˆ ve yaꞈ k'aw maˍ piˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, GPS maˇ maˍ laˇ k'o, yaꞈ k'aw ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'awˆ baˬ k'oˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Lawˬ caˇ lawˬ lehꞈ toˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui puiˉ-a ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ. Te puiˉ te g'a ve hk'e hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ-a ve puiˉ-a ve a shaꞈ hu ve kanˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehˇ baˬ, taˇ hpehˇ k'ehˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ nyi ma maˇ luˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh coˇ caˇ leh te tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, chaw laiˉ g'aˇ maˇ te. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw shu maˇ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ maˇ te gaˇ ve nyi ma ca cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ti caˇ hk'a caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ hu caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui hpu shi ca ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te-a ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui te ve awˬ yanˇ leh g'a ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ tiˉ k'o a ciˉ yaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ yaˇ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hu-a ve hk'e le g'a dawˆ caˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ca ve hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ceˇ daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te ve awˬ yanˇ leh awˬ bon yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te chehˇ-a taˇ hpehˇ k'ehˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ g'a teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ pehˆ e puiˉ ve law, haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawehˇ e puiˉ ve leh, haꞈ ve chi kaꞈ pa k'ai puiˉ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˉ lawˉ htaˇ haꞈ ve hk'e maˇ k'awꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ yuˬ jiˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ haꞈ ve hk'e maˇ haꞈ a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a, ngaˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ, sheˍ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ mehˉ a laˇ k'o, luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ mehˉ leh cawˬ a sheˍ ve ceh ceh, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ yanˇ cawˇ cawˇ gaˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ mehˉ k'ai piˇ, taˇ yawˇ k'ai piˇ, taˇ i k'ai piˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ ve k'o, co tiꞈ ha teꞈ sheˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2:10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ lehˬ, hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi maˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ caweh caweh hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ehˆ hpehꞈ ve, Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a vawˆ ciˇ a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ leh, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ, shu awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te piˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve chi teˇ hpaˍ taˇ hpehˇ baˬ, taˇ hpehˇ k'ehˆ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ hpehˇ k'ehˆ ve ceh ceh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve htawˇ, nawˬ htaꞈ pa taw awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, nawˬ maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ kaꞈ chi uˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh, awˬ g'aˇ nuˇ leh hpehˇ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve teˇ ceuˬ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui haꞈ chehˇ ve haꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehˇ baˬ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ leh vawˆ ciˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu la gaˬ tuˬ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ maˇ sha leh a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ tawˇ piˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ hk'awꞈ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'e, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve, beˬ laˇ lawˇ laˇ puiˉ ve, juˇ hpaˆ laˇ puiˉ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ teˇ geh tawˍ daꞈ leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ maˇ hu uiˍ g'a htawˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'a caˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ leh ngaˬ hui ve laꞈ sheh te ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkui sheh k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ bon shiˍ g'a peuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh hpaw laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh leh chiˇ mvuh. Yawˇ mvuhˇ mvuhˇ caˇ piˇ laˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu biˇ jaw. Teˇ geh leh ha k'aˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh. Awˬ shiˍ G'uiˬsha daꞈ jaˇ piˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ geh ha leh tiꞈ caˇ tiꞈ dawˇ law. Bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. G'uiˬsha nyi ma cawˬ tuˬ laˇ shawˍ daꞈ kehˬ gu leh taˇ piˇ. Nyi ma hpu leh taˇ piˇ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ ve, awˬ liˇ cawˬ hk'e ceh te taˍ k'o, G'uiˬsha maˇ hui gaˇ taˍ. A leh a k'a te taˍ ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˬ jaˇ. Awˬ shiˍ G'uiˬsha daꞈ jaˇ piˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ geh ha leh tiꞈ caˇ tiꞈ dawˇ law. Bon jaˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Nyi ma geh cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ hk'aw a piˇ. Chi hk'e chi a piˇ g'a ve k'o, luˬ kuiˬ shu kuiˬ maˇ gaˬ. Cawˬ ve leh taˍ ve taˇ hpehꞈ piˇ, nyi ma hpu leh taˇ piˇ. Nawˬ ca ve hk'e ceh te g'a k'o, daꞈ piˇ ve awˬ bon g'a. Awˬ shiˍ g'uiˬ shiˍ daꞈ jaˇ piˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ geh ha lehˬ tiꞈ caˇ tiꞈ dawˇ law. Bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon